Vhathetshelesi vhoṱhe na vhaṱaleli vhoṱhe vha tshumelo heino ya Kingdom Life Ministries International, na nga sonda heinoni ya u naka ndi khou ni ṱanganedza. Ndi Dr T.S. Muligwe hafhano, khou vha ṱanganedza vhoṱhe vhaṱuku na vhahulwane vhane vha khou ṱalela vha tshi khou vhona kha zwirathisi zwoṱhe zwenezwo zwa u rathisa mafhungo, na vhane vha khou tou thetshelesa khamusi kha dzi radio kana dzi cellphone dzavho. Matsheloni hano ndi khou vha ṱanganedza vhoṱhe, ndi tshi vha ṱanganedza dzinani ḽa Yesu Kristo Mutshidzi, ri tshi khou ri ri khou livhuwa u vhona vho inwi ni tshi khou thetshelesa, u vhona vho inwi ni khou ri sapota. Ri ṱangana na vho inwi ni tshi amba na riṋe ni tshi ri mafhungo ane na khou a pfha a khou ni thusa zwinzhi, na vharangaphanḓa vhane vha ri vha khou thetshelesa zwi khou vha thusa u thetshelesa ha hone. Ri khou livhuwa ṱhuṱhuwedzo yeneyo. Mudzimu kha ri fhaṱutshedze, ri kha ḓi guda zwiṅwe ṋamusi. Ṋamusi ri khou nyanga u guda hafhano mafhungo ane a fhinduliwa, ane a khou fhindula mbudziso ya uri ndi ngani dzi thabelo dzashu tshiṅwe tshifhinga dzi sa pfiwi, ndi ngani Mudzimu a sa fhinduli dzi thabelo dzashu, ndi ngani Mudzimu a tshi ita a sa fhinduli dzi thabelo dzashu, ndi ngani Mudzimu a tshi ita a sa fhinduli dzi thabelo dzashu. Ndi Murena Jesu o ri funzaho zwa uri humbelani ni ḓo ṋewa, omba ombani ni ḓo vulela, ṱoḓani ni ḓo wana. Ndi ipfi ḽa Mudzimu ḽe ḽa ri vhudza zwa uri ri humbele zwine ra funa. Bivhili ri ane a shaya vhuṱali kha humbele, mara humbele a tshi tenda. A si vhuṱali fhedzi, tshiṅwe na tshiṅwe tshenetsho tshine ra humbele. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri zwoṱhe zwine ra zwi tama. Hafhaḽani kha bugu ya Dziphisalema i ri ḓifhelwa nga Yehova, u ḓo u ṋea zwine mbilu yayo ya tama. Mudzimu u khou ri ramba vhahashu uri kha ri rabele, ri humbele zwine ra zwi funa, Mudzimu vha ḓo zwi ita. Mara mbudziso ndi ya uri khezwi tshi na zwifhinga zwine ra rabela, ra humbela, ri si wane. Ndi soko vhona uri ri funa u ṱoḓa phindulo maṅwaloni, nahone ri na mbilaelo nazwo uri ndi ngani Mudzimu vho ri ri humbele, ri tshi vho humbela ri si tsha fhiwa, ri tshi vho ṱoḓa ri si tsha wana, ri tshi vho ḓi dina, ri tshi lila, ri tshi ḓidzima, ra fhedza ri songo zwi wana. Zwi itwa nga mini? Ḓo tama zwo ri to sedza maṅwalo khamusi fhethu huṱanu Bivhilini, zwithu zwiṱanu Bivhilini zwine zwa funa uri riṋe sa vhana vha Mudzimu, sa vhatendi, sa vharangaphanḓa vha vhatendi, ri zwi dzhiele nṱha, ngauri zwi vha zwi khou ri fhindula mbudziso ya ndeme ine ri nga ḓi vhudziwa na nga miraḓo ya tshivhidzo, kana ra vhudziwa nga vhana vhashu uri papa ndi mini ndi tshi rabela dzinani ḽa Yesu, hopfi zwoṱhe zwine ra humbela dzinani ḽa Yesu baba vha ri vha ḓo zwi ita, why zwi si khou itea? Murena Jesu hafhaḽani kha Yohane 16:23 uri zwoṱhe zwine na humbela dzinani ḽanga, zwoṱhe zwine na humbela Khotsi, zwoṱhe zwine na humbela Khotsi dzinani ḽanga, Khotsi vha ḓo zwi ita. Zwino ndi ngani ri tshi humbela ra ri nga dzina ḽa Yesu baba ndi khou humbela tshikene tshikene ngene, zwa fhedza zwi songo vha hone? Ngeno Bivhili tshi ri vhudza zwa uri Mudzimu ha zwifhi, zwi vha zwi tshi itwa nga mini? Thetshelesi na muṱaleli, ndi khou sokou vhona unga ṋamusi ri ḓo ḓiphina zwinzhi ri tshi khou guda hezwi zwithu zwa ndeme nga u rali, zwine zwa ḓo ri thusa uri ri songo ḓidzhenisa kha hezwo zwithu, ngauri zwi a ṱoḓea uri ri tshi rabela ri pfuiwe. Muthetshelesi, tshiṅwe tshifhinga tshi a vha tshi tshifhinga tsha shishi tshine tsha ṱoḓa phindulo nga u ṱavhanya. Zwino arali zwa dovha zwa itea Murena vha vha sa ri pfi, ri nga wana ri tshi tshinyalelwa kana ra lovha, kana ha tshinyala zwithu zwine zwi sa ḓo dovha zwa kona u lugisea. Kha ri vhone tshithu tsha u thoma tshine tsha thithisa u pfiwa ha dzi thabelo dzashu. Ri khou tshi wana hafha kha Phisalema 66 51 verse 18 ya 53. Phisalema 66 verse 18 kana 51 verse ya 51 na 51, ri khou vhala verse ya 53. Yone iri ngavhe mbiluni yanga hu na vhuvhi kana hu na tshivhi kana hu na zwivhi, ndi musi Muṋe wa zwoṱhe a songo nthetshelesa. Ngavhe mbiluni yanga hu na tshivhi, hu na tshivhi. Na ipfi ḽa uri tshivhi, muthetshelesi, ḽi amba uri tshithu tsha u vhifha, tshivhi, yo imela tshithu, V yo imela vhifha. Zwi amba zwori mbiluni yanga arali hu na zwithu zwa u vhifha, hu na mafhungo a u vhifha ane Bivhili a ri a to pfi tshivhi, naho ndi tshi rabela Mudzimu uri a thi nga pfiwi. Zwine zwa amba zwori muthetshelesi na muṱaleli, kha ri sedze zwori musi ri tshi khou rabela ri khou humbela zwikenengene, ro zwi humbela mbiluni dzashu ho ita zwavhuḓi na? A thi ri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mashudu vha mbilu dzo ṱambaho, zwine zwa amba zwori arali mbilu yanga i songo ṱamba, hu na vhuṅwe vhuvhi, hu na tshiṅwe tshivhi tshine nṋe a thi khou funa u tshi litsha, mara ndi khou funa Mudzimu vha tshi ntonda, vha fhindula thabelo yanga, vha ṋea zwine nda humbela, mara nṋe Mudzimu vha tshi to vha si khou tou nkhumbela, vha khou tou mbudza ngori ndi ṅwana wa hone, vha tshi ri litshani zwikene nṋe ndi si tende, vha ri itani zwikene nṋe ndi si tende. Tshine tsha ita zwa uri Mudzimu vhone vha nṋe ndi tshi vho ri kha vha ite tshikene zwa vha kombetshedza uri vha ite ndi mini? Muthetshelesi, arali nṋe Mudzimu ndi sa vha pfi, tshino funa u ita uri Mudzimu nṋe vha mpfe ndi mini? Arali nṋe Mudzimu ndi sa vha pfini, mara nṋe nda ṱoḓa uri ndi tshi rabela vha mpfe, ndi ngani zwi tshi ṱoḓea uri vhone vha mpfe nṋe ndi sa vha pfi? Zwino ni a zwi pfa muthetshelesi uri zwo haka tshitanda henefho. Zwi amba zwa uri nṋe ndi sa pfi Mudzimu, na vhone zwi funa u to ḓiambela uri na vhone a vho ngo tea u mpfa. A thi ri Bivhili ri ni songo khakha, Mudzimu a ho iwe, muthu u kaṋa zwe a zwala. Arali nṋe ndi khou zwala u sa pfa, khaṋo yanga i funa u vha u sa pfiwa. Arali nṋe ndi tshi zwala u sa pfa, khaṋo yanga i fanela u vha u sa pfiwa. Zwino matsina zwiṅwe zwine zwa ita zwa uri ri tshi rabela zwi pfiwe, hoi ndi zwivhi zwashu mbiluni dzashu, ndi zwivhi zwashu mbiluni dzashu. Kha ri sone vhone tshithu tsha vhuvhili. Tshithu tsha vhuvhili tshine tsha ita zwa uri Mudzimu riṋe a si ri pfe ndi mini? Kha ri vhale hafha kha Yesaya ndima yo thoma chapter 1, ri vhale hafho kha verse ya 15, 15. Yesaya 1 verse 15, Yesaya yo thoma ndima ya 15 iri, ni tshi imisa zwanḓa zwaṋu ni ḓo wana ndo ni sanda, naho na anza dzithabelo a thi tsha ni pfa kana thi nga ni pfi, mulandu ngauri zwanḓa zwaṋu zwo ḓala malofha. Ri khou vha ndi ṱhaluso heiḽani ya kale. Kha ri ḓo vhala nga heyi ṱhaluso ntswa ya zwino nga 2008, yone yo zwi vhea nga nḓila heyi. I ita uri ni tshi imisa zwanḓa ni tshi rabela, a thi nga vhuyi nda ni lavhelesa, nangwe na to rabela hani, a thi nga thetshelesi, hufha zwanḓa zwaṋu zwo ḓala malofha. Thetshelesi. Tshiṅwe tshithu tsha vhuvhili tshine ita tsho uri Mudzimu vha si ri pfe, hangeini ho thoma hu pfi ndi tshivhi tshine tsha vha mbiluni yanga. Zwino arali ndi hu na tshithu tsha vhuvhili ndi tshivhi vhutshiloni, ndi tshivhi vhutshiloni. Yesaya o dzumbululelwa nga Mudzimu zwa uri a ri vhudze uri riṋe naho ra to rabela thabelo dzi nnzhi, vhe ndi dzi all night prayer, hu pfi vhe ndi dzi thabelo dza dzi thavhani, hune ra khou rabela ro to ḓidzima ri haningei dzi thavhani. Mudzimu ri naho thabelo dzone dza tou vha nnzhi, nahone ri khou rabela ro imisa na zwanḓa, khaṅwe na zwanḓa zwi tshi vho vhavha ri si zwi tsise, ra sokou dzula ro zwi imisa ri khou konḓelela u vhavha ha zwanḓa zwo imaho tshifhinga tshilapfhu. Mudzimu uri tsha u thoma a thi nga ni thetshelesi, tsha u thoma thi nga ni lavhelesi, tsha vhuvhili na u thetshelesa thi nga thetshelesi. Mudzimu uri a thi nga ni lavhelesi, naho ni khou rabela nga maanḓa, ni khou rabela nga maipfi mahulu, a thi nga thetshelesi, no ni lavhelesa thi nga ni lavhelesi. Kana no to ḓidzima, kana a no ngo ḓidzima ni khou rabela no fura nga maanḓa, kana ni khou rabela no to imisa zwanḓa, kana ni khou rabela no gwadama, kana ni khou rabela no dzula, kana ni khou rabela no ganama, kana no shuvhama. Mudzimu uri a thi nga ni lavhelesi nahone a thi nga thetshelesi. Zwi amba zwori vhathetshelesi, Mudzimu u khou funa u pfa thabelo dzashu, problem i ngeno kha riṋe. Zwi amba uri ḽithata ḽi siani ḽashu muthetshelesi. Khoyu Mudzimu ri Yesaya vha vhudze, ane a ḓa phanḓa anga vhutshiloni hawe henefha vhutshiloni, zwanḓa zwawe zwo ḓala malofha. Nga iṅwe nḓila a tshi dzhenelela kha u shulula malofha, hu nga vha u shulula malofha nga u vhulaha, hu nga vha u shulula malofha nga vengo, ngori hangei kha Yohane yo thoma verse ndime ya vhuraru ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ane a vhenga murathu wawe, vengo ḽeneḽo ḽi lingana na bulayo. Ane a vhenga murathu wawe u vhenga Mudzimu uri zwi lingana na u vhulaha. Zwino muthetshelesi, matsina zwiḽa nṋe arali ndi na vengo mbiluni yanga, kana ndi tshi ḓidzhenisa kha enea mafhungo o via, nda ḓidzhenisa kha mafhungo enea o vhulaha vhathu, hu nga vha nga u thuntsha, hu nga vha nga u ṱhavha, hu nga vha nga u rema, hu nga vha nga nḓila-ḓe, Mudzimu wa ṱaḓulu uri nṋe ndi tshi vho rabela ndi tshi humbela zwiṅwe kha Mudzimu, hanga nthetshelesi, na u ntsedza hanga ntsedzi, naho ndo tou imisa na zwanḓa. Ni a zwi pfa dzithabeloni henefha dzi kerekeni ḓo pfa tshipfi kha ri imise zwanḓa zwashu ri rabele. Hezwiḽa zwithu Mudzimu uri naho ra zwi ita uri a nga ri lavhelesi, no thetshelesa nga thetshelesi. So zwi amba uri tshivhi tshi nga vha tshi mbiluni yanga, tshivhi tshi nga vha tshi nnḓa hanga, mara ndi tshi ḓi involve kana ndi tshi ḓi dzhenisa khatsho, tshi thivhela thabelo dzanga u ya Mudzimuni. Khou sokou zwi dzhia uri muthetshelesi na muṱaleli vha khou ḽi pfa heḽi fhungo. Tshivhi ndi gethe khulu ya tsimbi ya u thivhela thabelo dzashu ya Mudzimuni. Ya vengo ḽeḽi ḽo vhenga vho mukene, u vhenga mukene ngauri o nyita tsha uri na tsha uri, Mudzimu uri ngauri tshi ḽi lingana na u vhulaha, izwo zwi amba zwori zwi thivhela thabelo dzanga. Thetshelesi, ni a zwi funana u rabela ni sa pfiwi? Thetshelesi, vha zwi funana u rabela vha sa pfiwi? Vhafunzi vha zwi funana u rabela vha sa pfiwi? Mma vha zwi funana u rabela vha sa pfiwi? Baba na ini wa muswa, ni a zwi funana u rabela ni sa pfiwi? Mudzimu uri eno ḓiimisela uri ha nga ri pfi, tenda fhedzi ra vha riṋe hu na zwivhi vhukati hashu na ene Mudzimu. Hangei kha ndime ya 59 verse 2 uri ndi zwivhi zwaṋu zwi ni fhandekanyaho na Mudzimu na u ni pfa sa ni pfe. Zwivhi zwashu zwi ri fhandekanya na Mudzimu, a si kone u ri vhona na riṋe no ri pfa a si kone u ri pfa. Yowe muthetshelesi, a ri dzhii na heḽi fhungo ra kaidzea, ra ri tshi tou ri nga dzina ḽa Yesu ḽiṱaḓulu ḽa dzinginea, ḽi tshi dzinginiswa nga phindulo i no khou rithiwa uri kha i ri ḓele. A ni zwi funi na muthetsheni ita uri nga dzina ḽa Yesu mimiya mivhi i ṱavhe mikosi i shavhe i ṱuwe. Zwino iḓani u mmbudza muthetshelesi uri arali nṋe na vhoinwi ri tshi tshila zwivhini, aya mafhungo o thatha mimuya mivhi ri ḓo i thathisa hani? I ḓo tenda na thabelo dzashu no pfiwa dzi sa pfiwi? Aya mafhungo ri ḓo vhea vhalwadze zwanḓa kha vhalwadze vha fhola, malwadze a ḓo tenda? A ḓo tenda u ṱuwa malwadze? Ngeno nṋe Mudzimu ri sa mupfi, one a ri pfa, riṋe ri sa pfi Mudzimu ni. A muthetshelesi, kha ri ḓo tou pfa navho mani. Ndi amba uri nṋe ndi tshi ri nga dzina ḽa Yesu iwe vhulwadze ṱuwa kha mulwadze, vhulwadze vhu funa u mpfa nṋe ndi pfiwe, mara nṋe Mudzimu ndi sa mupfi. A zwi shumi nga u ralo. Tshithu tsha vhuraru, ri khou guda muthetshelesi, u guda u fheli. Kha ri ṱuwe ri ye kha Mirero 28, mirero ya mahumi 25. 28, ri sedze kha vesi ya 54. Nga he ṱhaluso ntswa i ri, ane a konyolela matanda nḓevheni a si pfe mulayo kana ipfi ḽa Mudzimu, na thabelo dzawe dzi a nengisa. Hey, ane a konyole mwini ni Vhavenḓa ni a zwi ḓivha uri u konyolela matanda nḓevheni zwi amba u sa pfa. Bivhili ya Mudzimu ri ane a konyolela matanda hafha nḓevheni dzawe, Mudzimu a tshi amba anga ene ha zwi pfi. Mudzimu a tshi kaidza a si tende u kaidziwa. Mudzimu a tshi laela uri kha u itiwe tshikene muthu wa hone a si ite. Mudzimu wa ṱaḓulu uri ndi u konyolela matanda nḓevheni. Zwino uri iwe arali wa konyolela matanda nḓevheni, nṋe Mudzimu wau a thi nga u pfi musi u tshi vho ndilela. Musi u tshi vho rabela, u tshi khou nṱoḓa, thi nga u pfini. Hangei kha ndima yo thoma yeneyi ya mirero, Mudzimu wa ṱaḓulu uri ndo amba na iwe wo takala, wa ri a u mpfi. A ri zwino ndi ḓo u sea musi iwe u tshi vho nṱoḓa, u tshi khou mbidzelela, ndi ḓo vha ndi khou sea. Ṅwana wa Mudzimu, a ni zwi funi u seiwa nga Mudzimu inwi. Na nṋe ni songo mbona ndo rano, a thi zwi funi u seiwa nga Mudzimu. Mudzimu uri hezwo ndi tshi amba na iwe wa humisa ṱhoho wanga u pfini, ndi ḓo u wana nṋe. Hu na ḓuvha ḽine zwa ḓo vhifha zwi tshi ṱoḓa nṋe Jehova. Iwe u tshi vho nṱoḓa, nṋe ndi ḓo vha ndi khou sea uri oh, okay, ndo no vha Mudzimu zwa zwino thiri, ndo no vha Ramaanḓa oṱhe thiri, ndo no vha Mulamuleli a thiri, ndo no vha Muswikeleli wa dziṱhoḓea a thiri, ndo no vha Mufhodzi a thiri, ndo no vha Mulweli a thiri. Ndi Mudzimu uri ndi ḓo vha ndi khou sea. Ai, muthetshelesi, ḓani to zwi imagine, ḓani to zwi vhona hafha kha tshifhaṱuwo, kha mihumbulo. Mudzimu vha tshi khou sea, inwi wone ni khou lila zwa vhukuma, ni tshi khou ṱoḓa thuso zwa vhukuma, ni khou ṱoḓa phodzo zwa vhukuma, ṅwana a tshi khou lwala zwa vhukuma, a tshi nga fa zwa vhukuma, ni khou rabelwa Mudzimu a mu fhodze zwa vhukuma. I ḓani humbula uri zwi ḓo tou vha zwo itisa hani. Tshithu tsha vhuraru, tshithu tsha vhuṋa, ri kha Yakobo ndima ya vhuṋa. Yakobo ndima ya vhuṋa chapter 4, ri tshi khou vhala verse 3, ndima ya vhuraru. I ri zwi ḓi nga naho na humbela, a ni wani tshithu, ngauri thabelo yaṋu ndi mmbi, ni ṱoḓa u zwi tambisela nyemulo dzaṋu. Mudzimu wa ṱaḓulu ri vhewe, arali hu na tshine na khou ṱoḓa humbelani ndi ḓo nifha. Mara a ri a thi nga nifhi arali nda vhona motive, nda vhona zwori zwine na khou humbela ndi zwithu zwine na khou nyaga u zwi shumisela zwithu zwa vhuḓabaḓaba. Ni khou nyaga u shumisa hezwo zwithu ni u shumisela u takadza nyemulo dzaṋu. A si mafhungo a uri ndi ṱhoḓea, a si mafhungo uri ni khou nyaga u vha phaṱhutshedzo, a si mafhungo uri ni khou nyaga u thusa, ndi mafhungo o nyaga khamusi u ṱongela vhathu. Ha Mudzimu kha vha mphe ministry muhulu, he vha mphe gereke khulu, mulandu. Ha Mudzimu wanga, ri khou vhona vhaṅwe vha khou driver dzi Mercedes Benz, na nṋe ndi khou humbela vho ri humbele zwine ra funa dzinani ḽa Yesu, nga lutendo vha ḓo lifha, ri khou humbela Mercedes Benz, mulandu. Khou nyaga Mercedes Benz yo itani? Yo ṱonga thiri, yo sumbedza uri na nṋe vho ndi nayo thiri. Now, Mudzimu ri tshi humbela zwithu u sedza motive, u sedza uri itshi tshine wa khou tshi humbela u khou tshi humbelelela mini. U rendisa dzina ḽawe, u ḓisa vhugala kha dzina ḽawe, kana why. Zwino ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hezwi ni tshi vhona ri tshi humbela zwithu ra fhedza zwi songo zwi wana, Mudzimu zwiṅwe u vha a khou zwi vhona uri oh, hoyu u khou nyaga u ṱonga, hoyu u khou nyaga u vhaisa vhaṅwe, hoyu u khou nyaga u pulisa vhathu, hoyu u khou nyaga u konyolola vhaṅwe vhathu, u khou nyaga uri ono wane tshithu a ṱonge badi, a ḓihudze. Zwino Mudzimu uri hai, hezwi ni tshi humbela ndi sa nifhi, ndi vha ndi khou vhona uri thabelo yaṋu ndi mmbi, zwine na khou humbela, tshine na khou tshi humbela, reason kana tshiitisi tsha hone tsho vhifha, izwo a thi nga nifhi. Tsha u fhedzisela muthetshelesi, khou sedza kha yeneyi Yakobo mara ndima yo thoma. Ndi ngani ri tshi rabela ra humbela zwithu ri si zwi wane? Yakobo 1 verse 6 kana verse ya 51 i ri hone ni humbele ni tshi fulufhela kana ni tshi tenda, ni sa timatimi, ngauri ane a timatima u nga gabelo ḽa lwanzhe ḽine ḽa sokou khadwa ḽa vhudzulelwa hoṱhe hoṱhe nga maḓumbu. Verse 7, muthu wa u ralo a songo ri muṋe washu u ḓo mu ṋea tshithu. Khezwo tsho fhedzisela muthetshelesi, hu pfi arali ri tshi humbela ra dovha ra timatima, u timatima honoho hu ita uri Mudzimu a songo pfa thabelo dzashu. I ḓani mbudzo ndi lungana muthetshelesi nga mulandu wa zwine ra khou zwi vhona, Nga mulandu wa zwine ra khou zwi pfa, ra rabela, khamusi ra lila na miṱodzi, mara mbiluni ri tshi khou timatima uri izwi zwine nda khou humbela Mudzimu vha ḓo zwi itana. Mudzimu wa ṱaḓulu ri arali ra humbela zwithu ra to timatima fhedzi, ro khantsela thabelo, ro imisa u pfiwa. Ya, ro imisa, ro thivhela u pfiwa. U timatima. Ri tshi khou amba zwa zwivhini, hangei ro thoma ri khou amba uri na zwivhi zwi a thivhela, mara na u timatima nahone vhoi hu a thivhela u fhinduliwa. Zwino kha ri sedze vhathetshelesi uri na nṋe ndi tshi rabela a huna na tshivhi mbiluni yanga, a huna na vhuvhi vhutshiloni hanga henefha. Motive kana zwine nda khou zwi humbelelela zwone ndi mini? Ndi mini ndi tshi khou humbela hezwi zwithu? Mudzimu a tshi amba ndi ya mupfana. Proverbs ro vha sumbedza uri Mirero 28 verse 9 i ri ane a sa mpfe, ane a si mpfe, hezwi ndi tshi amba, thabelo yawe ya nnengisa. Ḓa humbela muthetshelesi no imisa zwanḓa ni khou rabela ni tshi ri Mudzimu wanga nga dzina ḽa Yesu Kristo mini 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 mini. Mudzimu a pfa a khou nengwa nga maanḓa thabelo yaṋu, a ri ngauri na inwi ndi tshi amba a ni mpfi. Nga iṅwe nḓila na inwi ni nengwa ipfi ḽanga, ni nengwa mulayo wanga kana ipfi ḽanga. Izwo na nṋe thabelo yaṋu ndi a i nengwa. Ni khou nkhumbelela mini? Ngori nṋe arali na nengwa thabelo yanga zwi amba na nṋe ni ya nengwa. Zwino arali ni tshi nengwa ni khou ṱoḓani kha nṋe, nṋe ndi no nengisa. Yowe muthetshelesi, a ri rembuluwi, kha ri rembuluwe muthetshelesi, ri bve zwivhini, ri ite zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa amba. Ri ḓo vhona na riṋe Mudzimu a tshi ri pfa, ri ḓo vhona dzinzulele dzi tshi ri pfa, ri ḓo vhona mimuya i tshi ri pfa. Mimuya mivhi i ḓo ri pfa, ri tshi kaidza i ḓo shavha, ngauri i a shavha Mudzimu washu. Mara zwi kha riṋe hezwo zwithu. Ndo ri ndi shere kana ri kovhelane fhungo ḽeneḽi muthetshelesi, ngauri ḽi khou ri dina uri ndi ngani ndi tshi khou rabela. Ndi khou tou ḓi dina nda vuwa na vhusiku nda rabela, ndi hezwi zwi khou dina badi. Mudzimu vha tonga vha pfi. Zwino ro zwi wana uri vha vha khou itwa nga mini. Nṋe na vhoini kha ri to rembuluwa, ri ḓo vhona ri tshi pfiwa tshifhinga tshoṱhe, sa Yesu o vha a tshi pfiwa tshifhinga tshoṱhe. Kha ri rabele. Baba washu, ku livhuwa u gudisiwa ya mafhungo ri sathu fa, ri kha ḓi tshila. Ku livhuwa u vhudziwa mafhungo haya a khagala nga maanḓa, uri arali riṋe ri tshi ita na zwivhi ri tshi vho rabela ri nga pfiwi. Arali vhone ri sa vha pfi fhungo ḽavho zwine ri sa iti zwine fhungo ḽavho ḽa amba, na vhone vha ri a vha nga ri pfi. Vha dovha vha ri sumbedza uri na riṋe vha arali ri tshi rabela ra dovha ra timatima, vha ri na thabelo dzashu a vha nga dzi pfi. Ri khou pfa zwi tshi tou vha khagala, ri khou ṱuṱuwedzana Papa uri vha ri thuse ri tou na ri tou rembuluwa, uri riṋe ri tshi rabela ri kone u pfiwa nga vhone Mudzimu, ri pfiwe nga dzinzulele, ri dovhe ri pfiwe na nga mimuya mivhi, na nga malwadze, na zwoṱhe ri tshi ri nga dzina ḽa Yesu Kristo ri wane ri tshi pfiwa zwi ri ḓivhaletshele. Vhutendi vhu kone u ri ḓifhela. Nga dzina ḽa Yesu Kristo mutshidzi ndi a rabela. Amen. Thetshelesi na muṱaleli mafhungo khea e ra pfa, mara haya a ṱoḓa vhone vho thoma vha tshidziwa, vha vha ṅwana wa Mudzimu, vha vha na garantie yo uri vhone vha pfiwa vha tshi rabela. Zwino garantie ri wana musi ro ṱanganedza Murena Yesu, ra tshidziwa, ra ṋewa maanḓa vha vhana vha Mudzimu. Arali vha khou nyaga uri vha tshi rabela vha pfiwe, kha ri rabele thabelo kha vha ri Murena Yesu Kristo, matsheloni a ḓuvha a Swondaha heino ndo pfa fhungo ḽavho, ndi vula mbilu yanga, ndi khou vha ṱanganedza Murena Jesu. Kha vha dzhene vha tshidze muya wanga, vha nkhangule zwivhi zwanga, vha mphe maanḓa vha ṅwana wa Mudzimu. Nga Yesu Kristo mutshidzi ndi a rabela. Amen. Vho rabela thabelo pfufhi yeneyo ngafho ngafho. Ri khou tenda zwa uri vhone vho tshidziwa vha ṅwana wa Mudzimu zwa zwino vha rabela ha. Mara uri vha khwaṱhe lutendoni holu lune vha nga vho ḓidzhenisa khalo nga thabelo heyo, kha vha ṱoḓe kereke ine vha tshi ḓo kereka hone, vha ṱuṱuwedziwa, vha farisiwa u tshilela Murena, vha ṱuṱuwedziwa, vha farisiwa, vha imiwa navho zwi tshi vhavha na musi zwi tshi ḓifha, vha ṱhogomeliwa. Vha ndi vha vhudze no kaidziwa, vha kaidziwa ra vha khou ita zwa thungo uri vha songo laṱwa. Kha vha ṱoḓe kereke yo tou raloho. Arali vha i wana kha vha dzhene henefha. Arali vha khou funa u ḓa fhano Kingdom Life, ri henefha Tshifulanani tsini na bada. Ha u vhuya xedza na vho to itani vha nga si xele, ri henefha vha ḓa fhano, ri ḓo vha ṱhogomela ra ita zwoṱhe zwine ra khou amba dzinani ḽa Yesu Kristo Mutshidzi. Ḓo vha vhona nga Swondaha ḓo Mudzimu a tshi funa. Bye bye.